Que vous soyez nouvel arrivant ou que vous voulez réussir votre carrière ou encore partir votre propre entreprise, contactez Collège La Passerelle. La formation est offerte gratuitement avec des prêts et bourses allant jusqu'à 10 000 $. Appelez-nous au 514 379-4200 ou venez nous visiter au 7042 boulevard Pie-IX à Montréal. On vous attend. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezidi, ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen, u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. On a visité plusieurs maisons, a eu la patience de nous amener. On a trouvé une très belle maison. Tout s'est vraiment très bien passé. Tteklet ɣef l'équipe n Malik Mezidi ara yilin ar tama-nwen alamma tufam-d ayen tebɣam. Donc, je le recommande 100 %. Merci Abdel. Merci Malik. Nerǧa-ken ad tessiwlem ar 514-659-3233. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer Tamazɣa Monde TV. Ihi akka, aql-aneɣ nteddu ɣer yiwet n taddart yesɛan amezruy meqqren, taddart umi qqaren Iɣil Imula. Dɣa di taddart-agi i d-yeffeɣ wulɣu umenzu n novembre, anda tebda tegrawla n Lezzayer. Ihi, dɣa tura ad naweḍ ad nwali amek i d-yella tira n wulɣu umenzu n novembre 1954, am akken ad nwali d acu n ttawilat i yellan ttwasxedmen di lweqt-nni, deg useggas n 54, imi nwala akken di lweqt-nni ulac ttawilat aṭas. Am akken ad neɛreḍ ad nemlil igad imezdaɣ n taddart-agi, igad yecfan amek i d-yella usuffeɣ n wulɣu umenzu n novembre 54. Ihi aql-aɣ newweḍ-d ɣer taddart n Iɣil Imula, taddart i yesɛan amezruy meqqren di tegrawla n Lezzayer. Ihi, aql-aɣ akkagi di taddart n Iɣil Imula, mazal izenqan am zik, mazal ixxamen iqdimen. Ihi, dɣa, daxel n uxxam-agi i d-yella le tirage n wulɣu le 1er novembre. La proclamation du 1er novembre. Le tirage-ines dagi tella. Aql-aɣ deg uxxam anda i d-ixdem le tirage de la proclamation du 1er novembre deg Iɣil Imula. Ihi, dɣa, dagi yella zik-nni di lqahwa. Dagi i llan yimjuhad, leɛben ddumin, lameɛna nitni llan xeddmen cwiya leɛyaḍ i wakken ur d-sellen ara la réunion ma la yili nettat ad d-tessufuɣ, imi neɛlem akken di lweqt-nni la réunion d tin ixeddmen aṭas n lḥess, txeddem le bruit, dɣa igad yellan, ad t-naf le comité des six, ha-t-aya, am akken ad naf ttawḍen-nsen, plus ad naf ssenǧaq neɣ taɛlamt n tmurt n Lezzayer, ha-t-aya, kul igad, la stèle du 1er novembre 1954. Ihi, dɣa, akka ad nettwali la machine à écrire ay-s uran la proclamation du 1er novembre. Tagi ar tura mazal-itt deg uxxam Mass Ali Zaɛmum. Am akken ad naf la réunion, la réunion, tagi s yes i d-ssufɣen la déclaration. Ihi, attaya. Am akken la tt-nettwali, tettwaxdem mliḥ s wuzzal. Zik tesɛa wagi, akkagi ad s-tdewwir, voilà, ha-t-aya. Ini d axxam-agi, d axxam n Ben Remḍan Ɛumar. D axxam Ben Remḍan Ɛumar. Ihi, dagi i xedmen la frappe, le texte, le 1er novembre 54. A Dda Ɛmer, anda tellam txeddmem le bruit, anda tella tettɛeggiḍem? Le bruit, exactement, tiwwura-agi yella d tis snat zik, taḥanut tameqqrant, le bruit, exactement, dagi i tt-nexdem. Dagi di tewwurt-agi, nexdem le bruit. Llan wigan yellan di tizi berra, ẓran irkelli, ɛussen, llan wigan iɛussen, nekkni on tire le tirage du tombola-nni. Xaṭer le tombola la tesɛa tmecḍin, iḍwer-as yiwen lkaɣeḍ, des fois, il y a un gagnant zdaxel. Ɣef le gagnant-nni, njebbed. Ma trebḥeḍ, ad trebḥeḍ ayen atan saladier, aḍebsi, des choses comme ça. Alors, dagi i nejbed tombola, da, amkan-agi. Tɛedda, xaṭer lɣaci yellan dagi deffir, di tizi-nni irkelli, newwren-d irkelli. Nekkni nexdem le tirage, alors nettsuɣu, nnan-aneɣ-d amek ad nexdem, nnan-aneɣ-d. Alors, ad s-iniɣ, merra, merra, di lekdeb, ad s-iniɣ, ata, rebḥeɣ. Muqel, dɣa ad d-yini, awi-d ad ẓreɣ. Awi-d ad s-fkeɣ, ad iẓer, ad yeldi, ah, non, non, ur terbiḥeḍ ara. Ah, si, si, rebḥeɣ. Muqel mliḥ, muqel. Tout ça, il fallait faire du bruit comme ça. Akka i ɣ-d-nnan. Nna Lwiza, azul fell-am, ansuf yes-m ɣer Tamazɣa Mon TV, kemmini ihi d tameṭṭut n Ɛli Zeɛmum, ad t-yerḥem Rebbi. Yerḥem-ik s teɣzi n leɛmer. Nna Lwiza, ad tzemreḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ cwiya ɣef Ɛli Zeɛmum, amek i yekmaṣi ssura, amek i yekmaṣi lǧihad? Ɛli Zaɛmum. Yekker-d d agujil. Temmut yemma-tsen, temmut baba-tsen, qqimen-d nitni di tlata. Yella Ferḥat, yella Muḥ, Colonel Si Ṣaleḥ. Zid-asen i ten-iṛebban. Asmi yesɛa 14 n sna i yekcem di le mouvement national, 45. Mani yesɛa 14 n sna. Wukud i yetteddu, d wigad akk yeffɣen imir-nni. D Waɛemran, d Ɛli Mellaḥ. Ɛli Mellaḥ ixdem-as i wad, Muḥ Zaɛmum yella d asekretir n lmir, ixdem-as s lekwaɣeḍ n Yiɣil Imuli i ileḥḥu. Yella recherche, Ɛli Mellaḥ. Uɣalen rnan-d akk wiyaḍ, yerna d Waɛemran, rnan-d akk wigad yellan recherche, ad ruḥen ar Muḥ Zaɛmum, ad asen-ixdem lekwaɣeḍ n Yiɣil Imuli, netta d sekretir n lmir. Ixdem-asen akk lekwaɣeḍ. Telḥa armi d 43, 53, ṭṭfen-t, faqen-as. Wwin-t iǧadarmiyen syagi si taddart, yesɛedda-d aseggas n lḥebs. Si février armi février yesɛa aseggas, di février-nni i t-wwin, izid useggas, wagi d Muḥ, xuya-s. Izid useggas, yeffeɣ-d, ur d-yuɣal ara s axxam. Syin akin i yerra s amadaɣ. Yeǧǧa-d mmi-s, asmi t-wwin ar lḥebs, yeǧǧa-d mmi-s, yesɛa 5 wagguren di leɛmer-is, yuɣal ur t-yessin ara bitt. Ilḥa Zaɛmum, wukud i ileḥḥu, d tarbaɛt n wigad-agi, d Si Muḥ Ṭwil, d Ɛli Mellaḥ, d Waɛemran, yella yiwen n taddart-nneɣ, qqaren-as Ɛebdella Muḥ d Yeḥya, en 45 akk ixeddem akk, d imeqqranen i ixeddem, ugarent akk wigad-agi, meɛna ixeddem akk-nsen, ilḥa akk-nsen. Aziɣ i d-ikka d agujil, yufa wigad-agi, yetḥennes yes-sen, yuɣal am akken nihni d imawlan-is. Akk-nsen kan i yettɛici, akk-nsen i ileḥḥu. Uɣal netta ttceggiɛen-t akk ar berra. Yettruḥu arma d Ɛennaba, yettruḥu arma, yettruḥu yessexdam-d akk lɣaci, ar Xnecla, ar Batna, ar Galma, wigad-agi akk yettruḥu akk ar ɣur-sen. Lḥal, lḥal asmi i tewweḍ akken ad d-heggin i ttawra, ttnejmaɛen di la Pointe Pescade di Lezzayer. I ttnejmaɛen. Yella win, dɣa wigagi i d-ḥesbeɣ akk Waɛemran, llan akk terbaɛt-nni, yella win, yettɛerriq-iyi yisem-is tikwal, kan ad tettuɣ. Buḍyaf. Yella Buḍyaf, yella Ben Bulɛid, yella Lɛerbi Ben Mhidi, yella Biṭaṭ. Didus Murad, Biṭaṭ 400 lbumbat i ixedmen dagi di taddart-agi. Netta d Qasi Ɛebdellah, ma yella tselleḍ s Qasi Ɛebdellah. Ẓriɣ ama yemmut tura neɣ yedder. Zik yettas-d, seg wasmi yemmut Zaɛmum, yuɣal netta yeɛya, ur d-yettas ara. Ẓriɣ ama yedder neɣ yemmut, Qasi Ɛebdellah. Ihi ttnejmaɛen bac ad xelqen nnhar swayes ay alin s adrar. Ass-nni yenna-d Zaɛmum, yenna-k neqqim kan akka, yenna-k ikcem-d Ben Bulɛid, yenna-k, yenna-d ass-agi nekk ufiɣ-d anwa nnhar swayes ad nali s adrar. Yenna-k nferḥ irkelli, nettafeq fell-as. Yenna-k, yenna-d lyum, awel novembre. Awel novembre, winna, ad nali s adrar. Yenna-k nɛedda nvuṭa. Yenna-k nefka akk ismawen-nneɣ, nḍegger-iten, yenna-k jebden-d ismawen-nni, wid d-iddan d ṛṛay-is d Buḍyaf. Yenna-k Buḍyaf, yenna-as i Krim Belqasem, ḍebber aqerru-k. Keččini tleḥḥuḍ, tessneḍ akk tudrin, tessneḍ akk lɣaci, tura d kečč i izemren ad d-tafeḍ anwa i taddart deg wadeg nezmer ad nexdem lbayan awel novembre-agi, axaṭer bac ad ixdem s sserriya, bla fḍiḥa. Ini-k Krim Belqasem yeffeɣ yemɣer Zaɛmum. Ini-as ḥaca netta i ẓriɣ d amilitant. Ileḥḥu, yettɛawazen, yettweqqimen, taddart-is d taddart n sserriya. Nezmer ad s-nexdem dinna, tura netta kan ad iḍebber aqerru-s. Umeɛna wa tt-id-ixedmen tura, lbayan awel novembre-nni ilaq ad yettwaru. Ad ttqelliben wa t-id-yarun, yenṭeq-d Didus Murad. Ini-as yella yiwen dagi, di zzwahi-agi, Lɛicawi d ajurnalist, ini-as ad nqelleb fell-as ad aɣ-tt-yaru. Yenṭeq-d winat, Qasi Ɛebdellah. Yenna-d Diduc Murad di la Redoute i yezdeɣ winat. Lɛicawi-agi, yenna-yas d lǧar-iw, yenna-yas zemreɣ ad qellbeɣ fell-as. Qellben ɣef Lɛicawi-nni, ttafqen akk bac ad t-id-awin ar dagi, ar taddart. Wa t-id-yawin, yewwi-t-id Waɛemran, netta d Qasi Ɛebdellah, armi d Tizi Wezzu. Kkiɣ-ak deg wawal, tura mi vuṭan akk akkenni, llan di 20. Umeɛna, ddmen-d kan setta, gan-ten-id meḥsubin, mkul lwilaya ddmen-d seg-s yiwen. Les six-nni mi qqaren les six. Les six-agi ddmen-ten-id seg wigad-nni mi qqaren les 22. Les 22. Les 22, les six-agi, c'est les 22 i d-ddmen. Umbeɛd, mi d-wwin winat Lɛicawi-nni, yuɣ lḥal, la réunion, la dactylo, ayen t-id-iswejden d Ɛebban Remḍan. Ɛebban Remḍan asmi yeffeɣ, netta di lḥebs i yella. Ur iḥdir ara, meɛna netta i d-iswejden kullec. I d-iswejden timacinin-agi, tent-id-iheggan, am win ad as-yinin, aha, kečč ad truḥeḍ ɣer lḥebs, ihegga-tent-id, ur ẓriɣ aniwi tent-id-ihegga, wigad i t-id-iwwin, ur ẓriɣ ansi i t-id-wwin, ẓriɣ kan mi t-id-wwin seg At Ɛebdelmumen ar taddart. I d-wwin. Winat, Lɛicawi-nni, yewwi-t-id Qasi Ɛebdellah, netta d Waɛemran, armi d Tizi Wezzu, imuger-it Ẓeɛmum, yewwi-t-id ar dinna, wwin-t s At Ɛebdelmumen, armi d-iɣli ṭṭlam i d-wwin Lɛicawi-nni ar taddart, axaṭer uggaden ad t-id-awin deg wass ansi, Llan wigad ad t-iwalin ad t-zzenzen. Wid t-ittwalin ad t-zzenzen neɣ kra. Yuɣal, ulamek i t-id-wwin, ǧǧan-t armi d lmeɣreb, wwin-t-id s axxam n Ben Remḍan i Ɛumar. D amiliṭu i wa d netta, yuɣ lḥal mseɛlamen akk wigad n yixxamen-nni ideg ara ixedmen ccɣel-nsen, mtafaqen akk, msefhamen akk. Uran-tt stansil-nni, uran-tt deg uxxam n Ben Remḍan i Ɛumar. Ccumat, mi d-iḥḍer ad xedmen le tirage. Mi ara tt-yettaru akken i Lɛicawi, yenna-yas atan txuṣṣ yiwet la phrase, yiwet, meḥsub ur tekmil ara la phrase deg-s, ilaq ad tt-nkuriji, yenna-yas Ẓeɛmum ur tt-tkuriji, yesɛa d acu, yenna-yas Krim Belqasem atan deg At Ɛebdelmumen ara yettraǧu, yenna-yas ad ruḥeɣ ad as-tt-awiɣ, ad tt-id-ikuriji netta, netta i ɣ-tt-id-ifkan, ad tt-id-ikuriji netta. Imi ad tt-nkuriji nekkni, lukan ad yili teffeɣ-d texṣer. Mi yewweḍ ar Krim Belqasem s At Ɛebdelmumen, teẓriḍ anga llan At Ɛebdelmumen dagi. Mi yewweḍ ar Krim Belqasem, deg uxxam n Muḥ Lḥaǧ Muḥ. Dinna kan i yettɣima ar Krim Belqasem. Yenna-yas, mačči nekk i tt-id-ixedmen bac ad tt-kurijiɣ, yenna-yas, xedmet ayen tufam. Arut-tt akken ur tekmil ara, arut-tt. Win i tt-id-ifkan, mačči d nekkini bac ad tt-kurijiɣ. Umbeɛd mi kfan, La frappe. Tira. Kfan tira-nni deg uxxam n Ben Remḍan i Ɛumar, heggan-d axxam-agi n Idir Rabaḥ, ukessar tella tḥanut, iwessawen d axxam. Xedmen-tt-id deg uxxam-nni, axaṭer imi tella tḥanut dinna, tella trisiti, llan yixxamen yesɛan trisiti, ma llan wigad ur nesɛi ara. Dinna tella trisiti, umbeɛd atan yettusemma di tlemmast n taddart ayenni. Ɣaci ttɛeddin irkul, ttɣiman di tizi, ttɣiman, amek ara xedmen tura, heggan-d arrac. Tella tejmaɛt zdat tḥanut. Tella tejmaɛt, tizi i s-neqqar. Llan akk lɣaci, yella weḥbib, yella weɛdaw, yella, ur ẓriɣ ara anwi d aḥbib, anwi d aɛdaw di teswiɛt-nni. Ihi, heggan-d arrac ad ttsuɣun, bac ur sellen ara lɣaci-nni i le tirage-nni, ma yesɛa lḥess. Ma s-tirin akkenni yesɛa lḥess. Gan-d arrac ad ttsuɣun, nekkini rebḥeɣ, nekkini xesreɣ, nekkini ad ttsuɣun irkelli. Ala, d ddunit zdaxel. Exprès di zdat tḥanut-nni, ttsuɣun akk akkenni, iwessawen atan ad xedmen ccɣel-nsen. Mi kfan tira-nni, wagi d ayen i d-iḥka akk Ẓeɛmum, nekkini mačči d lliɣ neɣ ḥeḍreɣ, d ayen i d-iḥka. Mi kfan tira-nni, iruḥ Ẓeɛmum, yewwi les tracts-nni s At Ɛebdelmumen, yefka-t i Krim Belqasem. Netta i t-id-yeddmen s ufus-is. Mi ttwaketbent dinna. Lɛicawi i iketben. Yewwi-tent netta s At Ɛebdelmumen. Lɛicawi-nni yuɣal s axxam-is, winat, Krim Belqasem yewwi les tracts-nni, yenna-k yewwi-tent, Ikli Belqasem, liṭriṭ-nni xedmen akken lbayan n novembre, yewwi-tent ar Qalus. Inek tella dinna yiwet lqahwa, inek yella yiwen n umɣar dinna, inek lɣerb u ccerq, ar din i d-nettemlili s amɣar-agi. Inek ma yili nemyagar-d, inek ayen i sen-neḍleb, ad ɣ-t-id-fken, ayen i ɣ-d-ḍelben ad sen-t-nefk, inek xeddmen akk, ssexdamen-d lɣaci, leḥḥun si temdint ar tayeḍ, si taddart ar tayeḍ, akka aẓaɛmum yettaweḍ arma d Ɛennaba. Yuɣ-d avilu, ar Tubiret s uvilu kan i yettruḥu. Ulac le transport am tura. Mbeɛd, inek syenna, ayen yewwi i Buḍyaf, icekka-t leǧnas, ayen d-iqqimen ferqen-t akk di liwilayat imir-nni, acu yellan liwilayat, la 15 imir-nni. Inek syenna ar ṣṣeḥra, d Ɛli Mlaḥ i yewwin ayen i sen-ceggɛen i ṣṣeḥra, umeɛna Lezzayer teddukel, ulac wadi d aɛrab, neɣ wadi d aqbayli, neɣ wagi akka, neɣ wagi akka, iman yiwet n Lezzayer i yellan. Am tura la ttnulfuyen Leqbayel akked Waɛraben, bɣan meḥsubin ad ferqen, ad divizin Lezzayer, rran-tt-id, nini, ur ffiɣen ara si 45, mi Fransa i teddukel Lezzayer. Ma nuɣal-d ɣer twacult n Ɛli Zeɛmum, ffɣen di tlata yid-sen? I tlata ffɣen. Muḥ, segmi d-yeffeɣ si lḥebs ar 53 ur d-yuɣal ara yakk s axxam. Ɛli yeffeɣ 1er novembre, netta i yessen wigad yeffɣen syagi si taddart. Ferḥat, mi akken i d-ceggɛen les étudiants. 56 imaren i yeffeɣ. Acḥal i yeffɣen si taddart? Si taddart, wellah ma zemreɣ ad ak-d-iniɣ acḥal, meɛna taddart akk ffɣen. Ulac axxam ur nesɛi ara sin neɣ tlata imjuhad. Llan wagan, ḥaca nihni i yesɛa uxxam-nsen. Am Ben Remṭan, Muḥ, am Lwennas, winat, Ɛmer, ḥaca netta i yesɛa uxxam-is. Yella netta akked yessetma-s akked yemma-s, iruḥ, iffeɣ. Ffɣen, ulac axxam ur neffiɣ ara si taddart. Sin neɣ tlata, win yesɛan yiwen iruḥ. Taddart akk ffɣen. Asmi ffɣen, amnekcam aṛumi, neɣ lɛesker n Fransa, yewwet-d acḥal n tikwal taddart n Iɣil Imula, gar-asen axxam n Ɛli Zeɛmum, anda i t-sserɣen. Melmi t-sserɣen? Asmi i nɣan Cambiṭ. Asmi nɣan Cambiṭ, ixxamen akk n wigad yeffɣen 1er novembre sserɣen-ten. Amezwaru d axxam-agi-nneɣ sserɣen-t. Ḥku-yaɣ-d taqsiṭ n Cambiṭ. Taqsiṭ n Cambiṭ, yella ḥaca-k d aqjun iṛumyen, anga yesla ciṭ n lexbar deg imjuhad ad t-yaweḍ. Sqaṭɛen-as, nɣan-t. Ukessar i t-nɣan di Tɣezza Ɛetman. Iṛumyen rran-d ttar. Iṛumyen rran-d ttar, rran tlata di ttar direct, ila Ceɛban, Tabit Ceɛban, ila Tabit Ḥmed, ila Ḥalil Ḥmed. D arrac. Tabit Ḥmed meqqer cwiya, yezweǧ, yesɛa axxam. Mi d Ḥmed akked winat, Ḥalil Ḥmed akked Tabit Ceɛban d arrac. D imecṭaḥanen, wwin-ten, nɣan-ten, uɣalen nnan-as: "Ata d tarewla, bɣan ad rewlen s ukamyun." Nekkni akken d-iwweḍ lexbar, yemmut Cambiṭ, taddart teččur d lɛesker. Ixxamen n yimjuhad akk sserɣen-ten. Wigad-nni akk yeffɣen 1er novembre, rɣan akk ixxamen-nneɣ. Dɣa tuɣal daɣen seg yimir-nni, segmi nɣan Cambiṭ-nni, uɣalen imjuhad libre. Di taddart ileḥḥun, deg yixxamen yellan ɣef rrif n taddart. Ixxamen akk yellan ɣef rrif n taddart d ixxamen n rifij. Ad ččen din, ad swen din, ad qedcen din. Ulac wa ten-izzenzen. Ulac. Segmi yemmut Cambiṭ-nni, uɣal ulac win ara ten-izzenzen. D acu i d-yeḍran daɣen dagi deg Iɣil Imula? Aṭas n teqsiḍin i yellan dagi. Amek? Aṭas n teqsiḍin i d-yeḍran dagi, lɛesker. Sirklin, mi qqimen, nekkni nesɛa abugaṭu-agi, ibadisen-nni d iɛdawen n taddart, sirklin-d, ttawin lɣaci ɣer lḥebs, acḥal iberdan, llan wigad nɣan dagi di taddart, ad ruḥen ad ten-awin, zeɛma ad ten-awin ɣer lḥebs, ad ten-nɣen. Yiwen, qqaren-as Aydi Ɛisa, zdaxel teḥḍunt n lmaɛṣra i tebbeẓen. Armi ruḥen akk lɣaci ur d-iban ara, lḥebs ur d-iban ara, wwin-t uɣalen ttqelliben, ufan-t zdaxel teḥḍunt i teffren lɛesker. I tlawin di lweqt-nni? Tilawin. Fkant-d afus. Tilawin, lukan mačči d tilawin, ulac win ad tt-iselken. Nekkenti ay yessirden, ay yessewwen, ay iqedsen, ay ileḥḥun, ay yazzlen, nettɛassa. I kemm, tudert-nnem d Ɛli Zeɛmum, amek tella? Tudert-nnem, d acu ara kent-teṭṭes, armi segmi i yuɣ, wwin-d lḥebs. Armi 7 snin i d-isɛedda di lḥebs. Segmi d-yeffeɣ syin ad rkifaḥ, ahan twayeḍ-nni d ad d-neggra tura. Tanemmirt. Hi, dɣa, nwali akken Iɣil Imula d igad yesɛan 111 n yigad i yeɣlin deg wannar n lḥerma. Ad naf amenzu deg-sen, Ɛisa Lḥusin. D wiyaḍ. Dagi, سمعت على بيع عيسى. Parmi les poseurs de bombes. راهي انتشرت. هذه الوقفة. Parce que عشت l'indépendance. وكده السلاح. C'est la correspondance. Lgirra wi tt-id-ibdan, baxlaf Iɣil Imula, 50 i yeffɣen yiwwas, tečča tmurt lɣaba, amezwaru seg-sen isem Sidi Yeḥya, amezwaru seg-sen isem Sidi Yeḥya. Ɣil Imula d lqiyas, ur yefhim ḥedd laxer-nsen, taḥzent Ḥlima, azul fell-am. Ɛeslama. Ihi, kemmini d yiwet n tigad iɛacen d Mass Ɛli Zeɛmum, ad t-yerḥem Rebbi. Tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ kan akkagi amek telliḍ yid-s, ma tḥeḍreḍ asmi d-ssufɣen tawriqt-nni umenzu n novembre? Tura tamezwarut, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Ar taddart n Yiɣil Imuya, ar taddart n yimjuhad. Taddart n Yiɣil Imuya texdem lǧihad qbel ad d-taweḍ lgirra. Qbel ad tekker tura, taddart n Yiɣil Imuya texdem lǧihad. Asmi d-iḥḍer, xeddmen lpulitik, yettas-d Krim Belqasem, yettas-d Ɛemran, yettas-d Ɛli Mellaḥ, yettas-d Biṭaṭ, yettas-d, meḥsub mačči d yiwen ad t-id-tḥesbeḍ. Ɛmiruc, imjuhad akk, imjuhad akk imeqqranen, ameqqran ḥaca Rebbi iɛeddan akk seg Yiɣil Imuya. Igad-agi tḥesbeḍ yakk usan-d qbel awel novembre. Qbel 1er novembre. I d-ttasen ar dagi xeddmen lpulitik. Krim Belqasem. Yettas, wagi ẓerreɣ s wallen-iw, wigad-agi selleɣ s imesli-w. Wigad-agi, Krim ẓerreɣ-t s wallen-iw nekkini. Yettruḥu-d s axxam n xali Byayd, axxam-nsen, Byayd Buceɛta Byayd, axxam-nsen din, nekkni da, ad seqfen-aɣ yemyay. Ad d-yas ad yekk 3 gam, 4 gam. Di tɣurfet n xali Byayd, nsell-asen akk acu heddren. Nekkini iman meẓẓiyeɣ. Meɛna, meḥsub selleɣ, i d-irebban tjida, nettɣima kan akk yid-s, nsell i xali Byayd. Ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad d-ikker, ad d-yayaf axxam. Axxam-nneɣ yiwen. Zik akka, axxam-nni d zik akka. Ad d-yayaf axxam, ad d-yini, ad d-yini a Nna Seɛdiya, amek ihi? Ad s-tini ruḥ kan a mmi kkes aɣilif i wul-ik. Nekkni ad neẓra d acu xedmen, neẓra acu llan. Tura, iqqim-d ar lxedma-agi, mi xeddmen, xeddmen s tuffra. Taxxamt-agi zik, zik d taḥanut. Taxxamt-agi d taḥanut zik. Rabeḥ At Ɛli, Allah yerḥmu, d'abord akken i d-mmuten di rebɛa yid-sen. Rabeḥ At Ɛli, Ɛumar Meẓyan, Buceɛta Belɛid, Muḥ d Yeḥya-nneɣ, Ɛebdella Wumsi Muḥ d Yeḥya. Akken i d-mmuten deg udrar At Ɛmer, deg At Ɛmer. Deg udrar At Ɛmer, nehni d le premier lmujahidin mi mmuten. Llan tlata wiyaḍ mmuten d imezwura d arrac yeṭṭuṭḥanen. Ddmen-ten-id yeɛsker, sirklin-aneɣ, wwḍen-d ar dagi, ttuzenzen-d, Allahu aɛlam, ḥaca Rebbi i yeẓran. Ddmen-ten, nɣan-ten. Wigad-nni d imezwura, rnan-d rebɛa yemjuhad-agi-nneɣ. Wigad-agi i d-ḥesbeɣ akka. Asmi d-iḥḍer ad tekker tura, ma yella tebɣiḍ ad k-d-iniɣ amek. Mi d-iḥḍer ad tekker tura, mi xeddmen lpulitik, ttasen-d akk ar taddart n Yiɣil Imuya wigi. Imjuhad-agi imeqqranen, Ɛebban Remḍan, netta i d-yewwin tamacint swayes xedmen lekwaɣeḍ, netta d Krim Belqasem. Nitni i d-yewwin tamacint, wwin-tt-id s At Ɛebdi Mumen. Seg At Ɛebdi Mumen ar dagi, Allahu aɛlam, ur ak-d-qqareɣ d Ɛebban Remḍan i tt-id-ikemyen, ur ak-qqareɣ Krim Belqasem i tt-id-ikemyen. Di sin-agi ḥaca Rebbi i yeẓran, ur ẓriɣ ara, ad hedreɣ ayen ẓriɣ, ayen ssneɣ. Asmi d-iḥḍer ad xedmen lekwaɣeḍ-agi, fag tebɣam ad teẓrem ṣṣeḥ lekwaɣeḍ-agi, dagi i ten-xedmen deg uxxam-agi n Rabeḥ At Ɛli. I ten-xedmen, mi d-iḥḍer lɣaci qqimen dagi, ay leɛben diminu, sersen ṭabya n diminu, ay leɛben, bac ur d-sellen ara, xaṭer tamacint-agi tettawi ṣṣut. Tettawi ṣṣut. Anɛam. A yemma. Anɛam. Tawreqt-agi ketben dagi, qbel ad tt-ketben dagi. Qbel lgirra. Semmeḥ-iyi, qbel ad tt-ketben deg uxxam-agi. Mačči deg uxxam-agi i tt-ketben ccaw amezwaru. Anida tt-ketben, ih? Ben Remḍan, akka. Ben Remḍan, meɛna, asmi Iḥku-yaneɣ-d, iḥku-yaneɣ-d amek teḍra. Nekkini ad d-iniɣ amek teḍra, ad d-iniɣ acu ẓriɣ. Dagi, dagi tekteb, dagi deg uxxam-agi i tekteb, di tɣurfet-inna i tekteb, lɣaci dagi ay leɛben diminu. Axaṭer tamacint tettawi ṣṣut. Nekkni dagi llan lɣaci di tizi. Llan lɣaci di tizi, amek ara sen-nnan? Ay leɛben diminu, sṭerḍiqen, zeɛḍen, tamacint ad txeddem. Tamacint ad txeddem, axaṭer muc ad yeffeɣ ṣṣut. Wigad ara ileɛben diminu, ad zeɛḍen, ad ttemseyyin. Ad ttemseyyin. bac ur itteffeɣ ara ṣṣut tmacint. Asmi d-iḥḍer wi tt-ixedmen twagi, tamacint-agi, i tt-ixedmen, qqaren-as Lɛicawi neɣ amek akka, Lɛicawi i yisem-is. Netta iceggɛen, wwin-t-id, ixdem ayen tagi, la traite-agi. Armi t-kfan, xedmen waqiya snat tbuyaz, ččurent. Yiwet ceggɛent Lezzayer, mazal bab-is ar ass-a. Ukan ẓriɣ ad d-tasemt, ili wwiɣ-awen-t-id ar da. Win yewwin tabayizt. Ami d Lezzayer, ɣef 3 n ṣṣbeḥ i iruḥ. Yewwi-tt ar Lezzayer, yefka-tt i wigad yettiferqen di Lezzayer. Yiwet ur ẓriɣ ara wi tt-yewwin. Allahu aɛlam, ḥaca Ṛebbi i yeẓran. Ha-t-an wayen ad awen-d-iniɣ. Asmi xeddmen politique, nekkini ẓriɣ meẓẓiyeɣ imaren, mačči meẓẓiyeɣ. Ama sɛiɣ 15 n sna di ɛemri. Ameɛna amɣar-iw ad t-yerḥem Ṛebbi, sɛiɣ argaz, iman i ddiɣ d tislit. Yettxeddem ula d netta lpulitik dagi. Iḥedder di lpulitik. Mara ad xedmen deg uxxam n Rabeḥ At Ɛli, mara ad xedmen deg uxxam n Ɛli Ẓeɛmum, ad ten-yerḥem Ṛebbi irkelli. Mara ad xedmen deg uxxam n Ɛumar Meẓyan, Ɛumar Meẓyan. Mara ad xedmen deg uxxam Muḥ At Ɛesya, Muḥ At Ɛesya axxam-is ata ukessar. Qqaren-as Muḥ At Ɛesya. Mara ad xedmen deg uxxam n Lɛic Ɛmer, hnan warraw-is di tḥanut-in anda d akkinna. Xaṭer axxam-agi n Lɛic Ɛmer yernu d xalti. D xalti mi d-iḥḍer, nruḥ s axxam-nneɣ, ad neṭṭes deg uxxam-nneɣ. Ttedduɣ akked xalti-agi, teǧǧa axxam i wigad ad d-yasen, ad ččaren axxam, ad xedmen ccɣel-nsen s yiɣerḍ-nsen. Xedmen acu xedmen. Tuɣal yeḥram di lpulitik, ttmesyin toujours, ttasen-d imeqqranen ar dagi heddren akk lpulitik, qbel ad tekker ṭṭura. Armi d asmi xedmen akk lecɣal-nsen, d amek ffɣen 26 yergazen deg yiwen n yiḍ. Ḥku-yaɣ-d anda i tt-uran. Acu? Tawreqt-nni, ṭṭrak-nni, 1er novembre, anda i tt-uran, ma tecfiḍ? Lbayan. Qqareɣ, nekkini amek ẓriɣ. Uran-tt deg uxxam-agi Rabeḥ At Ɛli. Ak qqareɣ, dagi, diminu sersen-tt dagi, di texxamt-agi. Bac ad xedmen diminu, axaṭer ttɛeddin lɣaci, iḥun ttuɣalen, ilaq ad xedmen lharaǧ akken ur sellen ara i tmacint-nni yeṭṭerḍiqen. Tamacint teṭṭerḍiq ma txeddem lekwaɣeḍ. Ihi dagi, yeɛden diminu, ad ẓerren akk lɣaci, armi d asmi, armi kfan. Armi kfan, win d-yusan ixdem-itt, d-qqaren-d Lɛicawi, nekk timẓiwt ur tt-ẓriɣ ara s wallen. D ayen syan imeẓẓuɣen-iw kan. Armi tt-kfan, fkan-tt i yiwen, Ɛli i iḍebbren, Ɛli Ẓeɛmum i iḍebbren, ad t-yerḥem Ṛebbi. Netta i tt-ifkan i win wi tt-ifka, yiwet yefka-tt ar Lezzayer, i qqareɣ win i tt-iwwin mazal-it ar ass-a. D amɣar. Yiwet ur ẓriɣ ara umi tt-fkan. Xeddmen imar-nni, xeddmen lbarnamej armi kfan, uɣalen ffɣen. Ffɣen seg Iɣil Imuya, aṭas i yeffɣen, 26 i yeffɣen deg yiwwas. Seg iman teṭṭerḍeq lgirra. Teṭṭerḍeq lgirra, aṭas i xedmen dagi. Aṭas i xedmen deg Iɣil Imuya. Serɣen ixxamen. Nɣan irgazen, wwin lḥebs. Mačči cwiṭ i xedmen deg Iɣil Imuya. Acḥal akk i yeffɣen seg Iɣil Imuya? 26 abrid amezwaru. 1er novembre ffɣen 26 i k-nniɣ. Mazal atan yella Ḥalic Yeḥya, yuɣal-d ḥaca netta d'abord i d aɣ-d-yuɣalen, d iger yellan di lajir-agi yellan dagi, ḥaca netta i d-yuɣalen. Wiyaḍ akk mmuten, ad ten-yerḥem Ṛebbi. Imjuhad d-iqqimen llan wigad d-ikecmen, si berra yakk i d-ikecmen. Wa ikcem-d si Tunes, wa ikcem-d si Merruk. Wigad-nni si berra i d-ikecmen. Ayen yennuɣen akk dagi, di lǧur-agi-nneɣ, di tmurt n Leqbayel, ḥaca Ḥalic Yeḥya i d-yuɣalen. Atan mazal-it atan di Lezzayer. Kunti tulawin, amek tellamt txeddmemt di lweqt-nni n lgirra? Nxeddem, tamezwarut, ma akken qbel ad tḍerreb taddart. Qbel ad tḍerreb taddart nxeddem, nettelhay, netteww, nfettel, nessir-asen-d iceṭṭiḍen, neskaw-asen-d, ad nessiɣ times deg yiḍ, ad ikker aɛbubu, ad neskew iceṭṭiḍen-nsen, nettɛassa fell-asen, ad neffeɣ ar berra, ad nɛass fell-asen. Wellah, ar di lgirra, zedɣen yiɛeskar dagi. Uɣalen asmi, tusma dagi, uɣalen asmi d aḥḍar, nnuɣen da. Nnuɣen dagi, ruḥen-d le combat Bni Dwaya, neqqar-as abaṭayu n Bni Dwaya, aṭas. Sebɛa yexxamen i yeččuren dagi n lmujahidin. ččan swan, Mezyan, yat ixerfiyen, ččan swan, s udem n ṣṣbeḥ, ffɣen, qurɛen akk di tiɣilt n Lḥeǧǧaǧ, Ujaɛfren, tamurt n Buɛeggac, irkelli, uɣalen akk kaci. Ffɣen-d, ruḥen-d yeɛsker, nihni ur ẓrin ara, ruḥen-d afḍar, ruḥen-d zhan. Am akken i yeɛdem ma yezhu, iruḥ-d kan akka f yaman. Nihni wwin-d akk inekwaḥ isufella n tmegraḍ-nsen, uɣen-d iberdan, wigad-agi-nneɣ xedmen-asen la pescade, wwḍen-d ɛtad n imaren. Nekkni si taddart ad nettnezzih, yella da din neqqar-as ḍerbat yeɛmara. Tayemendit-a ami d akka nnuɣen. Nekkini wagi yernu ttarix-agi bɣiɣ ad t-xedmeɣ. Ukan ufiɣ ad teddum ar lexya, anga nnuɣen, anga ansi ɛeddan acu xedmen, bac akken ad iqqim d ttarix. Ḥku-yaɣ-d amek yeḍra umennuɣ di taddart n Iɣil Imula. Nnuɣen, nnuɣen deg Iɣil Imula, aṭas i yeḍran. Yuɣal nekkni wten-aneɣ-d si Buɣni. Wten-aneɣ-d si Mdafaɛ si Buɣni. Dɣa snat ṭṭerḍqent-d dagi, atan mazal imir-nsent ma tɛeddim dagi. Mmut 13 yayban. Gar yemmuta d iblisiyen. 13 deg Iɣil Imula. Yiwet bittaḥ wten-tt-id, d axxam, d lǧameɛ, tella lǧameɛ dagi deg Iɣil, neqqar-as lǧameɛ deg Iɣil. Wten-tt yiwet teṣbeḥ-d deg uxxam, di tyemmat n taddart, igzem-as uḍar. Qqaren-as Ḥlima Iǧurdixen. Igzem-as uḍar ur ken-ɛniɣ. Yuɣal syinna, wwḍent-d rrupyanat. 10 rrupyanat, mi ruḥent xemsa ad d-ɛemrent, ad d-uɣalent xemsa. S nnuba. Ayen yeḍran di Mayay, neqqar-as Mayay. Mi kfan amennuɣ, tiɣilt n Lḥeǧǧaǧ, uɣalen imjuhad msakit, ruḥen, sayenna ruḥen, ruḥen ara ttnaɣen kemmlen amennuɣ armi d At Ɛebdi Mumen, Mayay, kemmlen amennuɣ, syin mi kemmlen amennuɣ aṭas i yeḍran. Mmuten 26 imujahidin i yemmuten di Mayay. Irumyen yeḥsab-ten wagi yenna-yat-id Yeḥya Tuqaya, ad t-id-ḍekkreɣ Rebbi s lxir. Atan di Lezzayer, akk yid-s i xedmeɣ lmujahidin, akk yid-s i xedmeɣ. Ruḥ asmi tuɣal, wigan iblisin, wwḍen-d yeɛsker, nekkini s timmad-iw ad ten-zziheɣ am akken ad ttnaɣen, ad ten-zziheɣ sya din neqqar-as ḍerbat yeɛmara. Ad ten-zziheɣ syin ɣer tiɣilt n Lḥeǧǧaǧ. Wellah ar akka. Ad ten-zziheɣ. Nihni ad ttsuɣen, imjuhad ad ttsuɣen, wigan ad ttsuɣun. Kul tasliwliwem. Ah, aya, tewwi-as tiyawin, ur skiddibeɣ ara. Ala, seg yexxamen. Aya, tebɛed taddart, beɛden anga nnuɣen, beɛden, beɛden anga nnuɣen. Neqqar-as i Bujaɛfren, wagi ahat yessen-it. Aya, asmi d-neḥḍer, atan, nekkni, nuɣal nerwi ar tizi n tiyata. Mi newweḍ nettɛeddi syagi ar dagi, d-fkan snat yemdafaɛ. Deg mi mmuten 13, wa yeblisi, wa yemmut. Temmut yiwet tmeṭṭut, ḥuzan-tt-id di rebɛa yid-sen, argaz-is yeblisi, arraw-is di tiyata, nettat d tis rebɛa, wten-tt-id s yimedfaɛ, teffeɣ s azagur-is, nettat d aggur-is ad d-terbu, tenṭew-d tefḍas seg uɛebbuḍ-is. Saɛdiya Meẓyan, Allah yerḥem-u, weltma-s n Ɛumar Meẓyan, yeffɣen 1er novembre d amjahed. Teffeɣ-d seg uɛebbuḍ-is, teffeɣ-d seg Bardi. Mi newweḍ ar dinna, nekk argaz-is ufiɣ-t-id yejreḥ deg uqerru. Asa, taqrurt-nni ad tettemxebbar. Ad nettemxebbar meskint deg wakal. Teffeɣ-d seg Bardi, nettat temmut. Teffeɣ, tella yiwet qqaren-as Ḥeǧǧiya Iwaḥyanen, ḍeggalt n Ɛacur At Taɛbiṭ. Atan dagi ma yesla ad d-isemḥes. Ah, teddem-d taqrurt-nni, teddem-d taqrurt-nni. Nekkni nekcem, nekkini akked yelli-s, yiwet n yelli-s teggra-d, nekcem s axxam-agi n Qasa Taɛyi dinna d lǧar. Nekcem ar dinna, neddem-d lmus, neddem-d lmus, tegzem-as taymaṭ temɣart-nni, i teqrurt-nni. Taqrurt-nni terba-tt, terba-tt deg urebbi-s, temɣart-nni. Tedder 8 wagguren i tekka teqrurt-nni. Wi tt-irebban d tameṭṭut n werbib-is. Qqaren-as Saymat Lḥaǧ, ad t-irḥem Ṛebbi, yak tmeṭṭut-is, yelli-s n Ɛumar Iwaḥyanen, i tt-irebban. D acu ad tiniḍ i lǧil-agi n tura? Rǧu-k d-qemyeɣ qbel acu xedmeɣ nekkini seg iman ar tura. Acu xedmeɣ? Tuɣal seg imar-nni, tefra, tuɣal yefra Farya, tuɣal tḍerreb taddart. Ruḥen-d iman ḍerben-aneɣ, akken ur d-keččmen ara imujahidin. Sebɛa lkawit i yellan deg Iɣil Imuya. Sebɛa lkawit, mkul abrid s uberyar. Acu ara nexdem nekkti s tiyawin? Ṭṭfen rebɛa tiyawin, nekkti d rebɛa yid-neɣ. Nekkti sen-ittawin imuna, mi ffɣen ar berra n taddart. Nekkti yettawin imuna. Ad nawi, ad nawi ssardin, ad nawi afermaj, ad nawi aɣrum, ad nawi, ad neččar taɛdilt n lqaɛ, ad nernu, ad t-nɣum s ubeḥnuq, ad t-nɣum s yuɣber, ḥaca men yesmeɛ. Ad t-nawi ar lexya. Ad t-nawi ar lexya, ad t-ččen, ad t-ččen lmujahidin. Asmuqayen ruḥen sbeɛden, neḍfer-iten, nnan tura kenwi, kennemti di rebɛa yid-went, ad txellṣemt. Ad teṭṭfemt les cautions i t-yawin lmujahidin. Ad teṭṭfemt les cautions i t-yawin lmujahidin. Nruḥ iman neffeɣ s amadaɣ nekti, nḍfer-iten s amadaɣ. Iman-nni nettawi les cautions, ad d-nejmeɛ di taddart i wiggan ad d-ixellṣen, s la liste. Mi newweḍ ad nawi imujahidin, syenna ad d-fken les cautions. Ad nxelleṣ daɣen i t-yawin lmujahidin. Armi d asmi tefra lgirra. Akken i nettxelliṣ, njemmeɛ idrimen armi d asmi tefra lgirra. Tura mmutent akk, ḥaca nekk ay d-yeggran akked yiwet. Teggra-d Wida Lɛerbi akked nekkini, mmutent akk, ad tent-yerḥem Ṛebbi. Tanemmirt-nnem. Azul fell-am, ansuf yes-m ɣer Tamazɣa Monde TV. Larebɛa n Lǧuher, ttruḥuɣ ɣer Larebɛa n Ḥmed, yeffeɣ d amezwaru. Netta i yewten lkarṭuc amezwaru, netta d Ḥalici Ḥusin, di Tizi n Tyata. Ar tewwurt n kumiṣar, xedmen la liste deg uxxam-nneɣ. Ad teffɣem neɣ ad tekker lgirra. Xdem-asen yemma asefru, nni-as: "Attaya ay aytma, nerged-itt d wuccanen. Nekkni neffeɣ d imjuhad, semman-aɣ ifellagen. Yad tameqqrant mechuren, ṣuḥaba ɛzizen, deg-s ara ttemzyat wulli. Arrac-nneɣ akk ḥeznen, tarda ur ssarden, beṭṭ-inu ya d iḥenni. Ay aman n Bir Zemzem, wara ken-id-yagmen, ad tru tyemyuk deg igenni. Kkret argaz tameṭṭut, lḥuriya ad tt-id-nawi, awi-d ad as-inin leɛlam n Lezzayer yuyi." Amek kemmini telliḍ di lweqt-nni, 80 iseggasen di leɛmer-im, twalaḍ, Ceggɛen-iyi comme quoi d taqrurt akken usawaḍ yeṭṭfen usawaḍ. Amek i d-tebda lgirra daki? Amek i d-tebda lgirra, nniɣ-ak ttruḥun ar lexya, ad xedmen akken i ccɣel, ad zwin azemmur, ad megren, ad mesyin, axaṭer llan wigad isuren, ittmesyin deg uxxam, acu xedmen, llan wigad ur ẓrin ara wat uxxam-nsen. Kul yiwen amek. Ibaqi nesker-itt-id, atan ḥemdullah ur truḥ ara. Di lweqt-nni aṭas irgazen i yeffɣen d imjuhad, igaden nniḍen iwin-ten ɣer lḥebs. Kunti tulawin amek txedmemt? Nekkenti s tiyawin n uɣayi, tiyawin nettawi-yasen, makken tella werɛad ddari s lkar di taddart. Atan ttruḥun-d s axxam, mi d-usan yiɛesker, nihna ad rewyen, mi ruḥen ad uɣayen. Makken uɣayen, sgujjen-d akk ixxamen imeṭṭurfa, ẓerben taddart, xedmen akk ibalyaren deg iberdan, nuɣayen nettawi-yasen ar lakabat, ar lexyawi, ɣef uɣyuy ad ten-nɣum s zzbib, comme quoi d zzbib i newwi. Ha-t-ah. Kemmini tessneḍ kra isefra? Asmi i ken-d-wten si Buɣni, d acu isefra ur tesliḍ? Ssawyen-d arwaḥut, kumiṣar, arwaḥut, am ur nruḥ ara, wten-aneɣ-d si Buɣni, yuɣal kra nruḥ, wten-d ar da, aṭas i nɣan dagi. Aṭas i d-ḥuzan. Ɣa tenna-yas yemma, tenna-yas, ad xedmeɣ asefru, tenna-yas: "Aṛumi yerkeb les chars, les avions tɛemmer, yawes tamurt igenni. Wigad yettneẓman ḍeɛfen, ɣef wigad yeffɣen di ccetwa gris abruri. Kkren yergazen at tissas mi ẓedmen fell-as, kkret ad nḥareb aṛumi s tmeẓyant akked ifuci. Ndehhen Ḥsen d Ḥusin, a tarrawt n ṣṣuḥaba, ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, ad nemneɛ si lkufara. D tamurt-nneɣ i d aɣ-ččan, ur ɣ-ǧǧin amkan, nettraǧu ad tezzi suṭṭa. Ṣṣbeḥ zik i bda teḥwa suṭṭa, kkes-is tazya s abrid ssarden waman. Mi nḥekker s igenni axir, Rebbi d bab lxir ad d-uɣal imawyan." Weltma, iǧǧa-d, yenna-yas: "A ḥesra, aql-i, ɛsla Busɛad. A ḥesra, aql-i byessiɣ di ɣaba i nsiɣ, yumayen kkiɣ di yexya. Mi d-ukiɣ d yiman-iw, beddeɣ ɣef iḍarren-iw, lmuluk fkemt-id ddwa. Wwḍeɣ-d ar Tizi n Waɛfir, zziɣ-d ar deffir, tinna n-ǧǧiɣ di tmura." Yeǧǧa-d yelli-s deg waggur, udem-is ur tt-tessin ara. Ixbar ay awḍen yemma-s, ma sin n Busɛad yettwaffa. Nni-as: "Zik i ẓriɣ waran, iyi-t-id di tnafa. Ma yedder cedhaɣ udem-is, ma yemmut d wis 100." Wayeḍ-nni n tɣaḍi, Cabḥa n Ssayed, Cabḥa n At Ɛebd Imumen. Tesɛa sin warraw-is, ffɣen i sin ad jahden. Qqimen deg Iɣil Umencar di kumya s Iraraben. Nɣan-ten-id d 10, Muḥ Ɛemran gar-asen. Ulac yujab-as arwaḥ, qqimen yeḥyuḍ d imawen. Wa yak-yeḥmez Ṛebbi imi mmuten d izmawen. Wayeḍ-nni n taḥkayt ḍran deg At Yemɣur, win tt-isyan yeqqur ɣef yimjuhad di setta. Ruḥen-d msakit s axxam mi ɣayen d yaman, tameddit yewhel lɛica. Iruḥ yiwen d akufri ur yugad Rebbi, yezzenz-iten lkazirna. Yeɛsker am ẓẓerẓur, zzin-d am ṣṣur, uya d ccada tekfa. Kkret argaz tameṭṭut akken ad d-nawi lḥuriya, awi-d ad as-inin leɛlam n Lezzayer yuyi, wigagi dayem llan. Ass n larebɛa yuyi wass, la jeep mi tuɣmas, yedda-d Si Muḥ d Waɛi akked Ḥmed Ɛesyawi. Nekkni ad nreggem deg-sen ɣiy d ixabiten, ziɣ ad irgazen n lɛayi. Wwin-t-id armi d amecras, ttirin fell-as, rran-t di ttaṛ ugumyi. Ihi, dɣa tigad-agi ṣṣaba d igad yeɣlin deg wannar n lḥerma ddaw n rrṣaṣ umnekcam si 54 almi d 62. Igad-agi yakk d tarwa n Iɣil Imula.